Jô jem Kaszëba, a të? Czë ùwôżôsz sã, panie, za Kaszëbkã? Jô jem Kaszëbą. Czë ùwôżôsz sã za Kaszëbã? Mój tatk je Kaszëbą i jô téż jem Kaszëbą. Czë ùwôżôsz sã pón za Kaszëbã? Jo, jô jem Kaszëba z dziada pradziada. Czë ùwôżôsz sã, panie, za Kaszëbkã? Jô jem Kaszëbą. Rechùj sã pò kaszëbskù.